Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái aijja aróbbar aigí goi onorár muúntu aijja 24 tarík, 3 mac, 2025, aijja onorár muúntu aijja aróbbar házir óiyi. Mog bagiye Ruáinggare becá-becí góttu nelaiyóre zulúm ottisar gorédde, ar Ruáinggare góttu bair gorí ói zaibólla, neli zaibólla bóliyóre Mog bagir torfóttu noódhal goijjé dé iínor baabute, ar yár baabute kissú íngilla Ruáingga koumor bidecór hálot onoráre zeddúr fari eddúr onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé añára Arkanottú lóti aiyí añára kissú Ruáinggar hálot ókkolóre zani sai age keén-keén ódde Arkanor bútore, iínor baabute onoráre zeddúr fari eddúr hoiyúm. Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingga zaá kissú manúic ókkol asé dé asé, iínor uore, Ruáingga ókkolor uore Mog bagir torfóttun becá-becí kráiminel gorédde iínor baabute Ruáingga asé dé itará becá-becí ferecani hálotor modé fori giyé dé yíano zana giyé. Ar ehón ziín néki Mondu dá Busidongor modé íngilla becá-becí Mog ókkole íngilla taráre Ruáinggare íngilla insán bóriyóre notháredde yíano zana zar. Ar íngilla itará becá-becí Ruáinggare naforot gorédde yíano zana giyé. Ar itará Ruáinggar ziín néki mosóid ógara ókkol asé, itaráre mosóidor modé íngilla dórmo goittó nodedde yíano zana giyé. Ar íngilla Mog ókkole íngilla ziín néki Ruáingga ókkole íngilla ziín néki mosóidor modé nuwás foittó za, itaráre nuwás foittó nozaibólla bóliyóre íngilla Ruáinggare Mogor torfóttun húciyari diyé dé yíano zana giyé. Ekkán boro Ruáinggalla bóli ferecanir hóbor, kiyólla hoilé Ruáingga ókkolóre mosóidor modé zaiyóre íngilla nuwás foittó noder hoódde íngilla Arkanottú kissú báiyainde añárár hañsé riport goijjé dé yó asé. Ar íngilla becá-becí ziín néki íngilla fózoror azanó dito nodé, ecáror azanó dito nodé diyánolla bóliyóre Ruáingga ókkole íngilla kissú hodúne ruza táki farer ar hodúne táki nofarer dé yíano zana giyé. Ar íngilla thaim loiyóre, thaim thu thaim ehón becá-becí Ruáinggaye bazar-sazar gorí aní hái nofarer dé yíano Ruáinggar bútottu ferecani zahér goijjé dé yíano zana giyé. Ar íngilla becá-becí íngilla milithéri torfóttun íngilla Arkanor bútore Mog bagi loiyóre Id baade beca diyar hámla goríbolla bóliyóre Raciyar torfóttun íngilla milithéri Arkanor modé becá-becí íngilla larái goríbolla súro saman ókkol Arkanor bútore anédde hoódde íntun farattú kissú maincé añárar RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé dé asé. Aró íngilla ítara zodi becá-becí dhoóñr hórkot ókkol goródde ói tákile yó asé dé Ruáingga iínor zanor uore honó lalós nái dé, ítara zanor uore héfazot nái dé, yíano kissú báiyainde sinta fikír gorédde yó asé. Kiyólla hoilé zedún néki íngilla milithériye 2017 salor modé becá-becí íngilla kráiminel gorér, ar íngilla 2024 o 2025 salor modé ar Mog bagiye gorér, ar íngilla becá-becí Ruáingga iíne zaibo hoçé, ar Ruáinggar bútottu ziín átiyar dóijje dé tará kissú fúrai féler, Moge kissú fúrai féler, hókumote kissú fúrai féler Ruáinggare. Yíanor harone becá-becí Ruáingga ókkolor honó dec nái, honó raza nái dé, ar ziín néki raza ókkol uiththé, zetará néki íngilla Ruáinggar baabute hotábattára lekáleki goré dé, iíno zasé íngilla Ruáinggar hétak goríyoré esthétment ókkol bair goré dé, yíano zana zadde, yíano dahá zar. Aró íngilla becá-becí ziín néki NUG loiyóre añára táijjilam dé, NUG ye Ruáinggare héfazot rakíbo, Ruáinggar nizor hók loiyóre, nizor rait loi wafes Arkanor bútore góliyoré de façáibo dé, yíano añárattu Ruáingga tukkán becá-becí bóroca accíl. Ehónor buzá zadde íngilla NUG r torfóttu dá, íngilla PDF or torfóttu íngilla Ruáinggare becá-becí naforot gorédde, íngilla Ruáinggare Arkanor bútore di nofaríbo dé yíano surot dahá zar bóli hoiyóre kissú siyasot gorédde maincé añárar hañsé riport goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngilla ítarar torfóttun becá-becí íngilla Raciyattu dó ar íngilla Cainar torfóttu milithéri íngilla becá-becí malfottor íngilla doonor zoriya, modot gorónor zoriya, íngilla ziín néki thererés Mog bagi asé dé ítararé becá-becí íngilla maradára goríbo hoódde íngilla dhoóñr larái ókkol óibo hoódde íngilla Arkanor bútore íngilla kissú báiyainde sinta gorédde yó dahá zar. Ar ítara zodi íngilla Arkanor bútore becá-becí íngilla Ruáinggare loiyóre larái bec gorédde ói tákile yó becá-becí íngilla Arkanor bútore Ruáingga asé dé ín sáf gorí thúthe mori zaibói dé yíano zana giyé. Aijja yían, yá baade ziín niki añárar refuji kemor modé íngilla kessú báiyain de añárar zibá niki íngilla Ruáingar ledar buli zibá Abu Ammar Jununi asé, ibáre íngilla Bangladecór hókumotor torfóttun dóra giyé dé, hon torika loi dóra giyé dé, ar hon mosúl loi dóra giyé dé, yían zasé aijjó fura koume nozané, kintu íngilla ítara becá-becí íngilla dabai icú goittó aiccé dé, ér bútore ítararé íngilla boóut zone boóut dhíkka hoór, aijjó íngilla hókumotor torfóttu kiyólla aiccé, kiyólla nuaiyé, yíano kiliyar nógoré, kintu ítara zedún niki íngilla kemor bútore ARSAr torfóttun becá-becí íngilla zedún niki kemor bútore kúm hárafi óiye dé asé, iínor uore becá-becí ibá furafur cámil asé dé, eén hoiyére zasé ibáye furafur íngilla 45 right ottú dó ar íngilla kessú íngilla oinno oinno ziín niki Ruáingar ektivis óiyoré nizeré nize dabi goré, ítarar torfóttu íngilla íballa búliyoré furafur esthetment lekíyoré íbaré furafur íngilla sáza donnán becá-becí Bangladecór hókumotoré dorhásor modé lekíyoré ítararé íngilla hoóddin tún sana giyé. Kintu kiyólla hoilé íba uggúa ze nizor hókolla, nizor mujahid, nizor decór modé íngilla Mog bagi military torfóttun íngilla añárar nize baze gór sára bana félaiyé, 12 lak uore foijjonto manúic ókkolóre besára gorí félaiyé. Ar yíanolla búliyoré becá-becí íba Mog loiyoré íngilla mukabela gorát accíl dé uggúa dhoóñr uggúa ledar, kintu íbaré kiyólla dóijje, kiyólla nodóre, yíano aijjó kessú báiyain de nozané dé yíanolla búliyoré. Añárar báiyain hodún ziín niki íngilla ARSAr báiyain hodún asé, tará yó íngilla nizor jáhad goríbolla, nizor Arkanor bútore ducmon loiyoré mukabela goríbolla búliyoré ziín niki ARSA hodí inor nizor koum, nizor báiyain, ótolla tará yó beggún íngilla Ruáinga ek abase tulíyoré Arkanor bútore ham goríbolla búliyoré furafur kessú báiyain de ziín niki ARSAr ledar ókkol asé, ítarar hañsé dorhás goijjé dé yíano zana giyé. Aró íngilla kessú báiyain de ehón ziín niki 45 right ottú Bangladecór hókumotor torfóttu zibá niki Abu Ammar asé, ibáre íngilla uggúa bút goijjé dé, ar hontará bicí fa, ar hontará bútor modé zite ibáre kibáfe eri diya zaibou, eén hoiyére zasé uggúa bút goijjé dé ér bútore. Íngilla 94 foijjonto íbaye bút faiyé, kintu aijjó zibá niki bút goijjé íba dhífala nógoré, kintu íba ze taríkor modé niki íba bútor ziín niki íngilla hísab tisab ó, iínor modé zasé íbaye zodi eri diya foille dibou, zodi eri diya noforé dói tákile íbaré íngilla ziyólor hókum zingilla aiyé íngilla íbaré íngilla sáza di zaibou buli hoiyóre íngilla zibá niki íngilla hókumotor torfóttu hotá hoibar ezazot asé dé íbar torfóttun hoiyé dé iín tún sana giyé. Aró íngilla kemor bútore íngilla zibá niki íngilla uggúa hálek hodí íbaye zasé íngilla kemor bútore manúic ókkol íngilla bóra hañse niliyóre íngilla becá-becí hórkot goríbolla ar íngilla manúic morot dói tákile íngilla Bangladecór uore ekkán dhoóñr enzam óibo buli hoiyóre íngilla ziyán niki bois kilip ókkol lamaiyé dé asé. Onorá nizor koumor báiyain de zodi íngilla zodi fítana zodi gorót dói tákile ziín niki añára Bangladecór hókumotolla eddú ar íngilla Dhaktor Yunusor hañsé becá-becí íngilla ziín niki añárar fablik báiyain asé, Bangladecór APBn, fulic, armi, reb ziín asé, ítaralla becá-becí dua goró báiyain. Fañs ottó nuwasor modé ítará báiyain añárálla zedún mati zar, hámic kom kiyólla hoilé añárálla hámica Bangladecór báiyain de matibou de. Hindu ókkole, Mog ókkole añárálla no thanibóu, ekzon na ekzon koumor bútore hámaha ekzon na ekzon fítana goróiya táke, ótolla hoiddé íngilla hókumote iín honó loode noó. Kintu kiyólla hoilé ehón báiyain, ARSAr báiyain diyó becá-becí sinta fikir foijjé, kiyólla íba dóri zai de yíanolla buli yó de Ruáinga báiyain de ótolla ítara yó sinta fikir gorédde yó dahá zar. Kintu ítara honó aziya yó nize baze goijjé de noó, kintu ki hodún oinno oinno folosir maincé goijjé hoiyóre íngilla enzam dedde yíano dahá zar. Kintu ARSAr báiyain de íngilla becá-becí íngilla kemor bútore íngilla zedún niki sapothar asé, onorá ze zeddúr fare eddúr íngilla Bangladecór hókumotolla ar íngilla fablikolla, zonogonolla becá-becí fañs ottó nuwasor modé dua goríba. Kiyólla furafur añára Bangladecór báiyain de añáráre zeddúr sapot de honó dece no dodde yíanolla búliyoré añáráttu íngilla Kuran fori fori íngilla nuwasor modé boi boi íngilla Bangladecór hókumotolla dua maga foribóu. Kiyólla hoilé añárár báiyain de zodi íngilla Bangladecór báiyain dóre ethék gorédde ói tákile tuáñra muúmikká age yó zai no faribá. Kiyólla hoilé ítara añárálla zeddúr meénnot gorér, íngilla becá-becí meénnot ókkol gorédde asé báiyain, étalla nizor decór modé wafes firi zai foijjonto. Aró íngilla becá-becí, aró íngilla añárar nizor hókolla, nizor rait loiyóre wafes íngilla Arkanor bútore de façaibólla buli Bangladecór hókumotor fottún becá-becí íngilla kucíc gorédde yíano dahá zar. Kintu ehónor thaimor modé ziín niki Íngilla Israilor modé dó ar Gázar modé becá bicí íngilla, ziín niki Israile Gázar modé becá bicí aróbbar bumbari gorédde éçe, íngilla meçir bútottu hámla gorédde éçe bútore becá bicí íngilla ódede Gázar manúic ókkol becá bicí moredde yíano zana giyé. Ar becá bicí íngilla kintu Yomonor torfóttun aziya Israilor éçe bumbari goijjé de éçe bútore dhoóñr ekkán cóor ek kuattá sáf gorí Yomonottú íngilla mariyóre kobza goijjé, kintu becá bicí Israilor torfóttu íngilla hóti óiye de íngilla yó zana giyé, kintu kiyólla hoilé Israile becá bicí Gázar manúic ókkolóre mari félaidde yíano dahá zar, kintu Israile hoódde añára Gáza hoóde zaga yíanoré zetodin loi nofari etodin foijjonto añára Gáza yían loiyóre mukabela gorim buli hoiyóre Israilor torfóttun hotá hoódde yían dahá zar. Kintu íngilla Israilor fous ókkole zibá niki íngilla Netanyahu zibá asé ibár torfóttun zetodin foijjonto Hamasore íngilla fúrai nofale etodin foijjonto íngilla añára fouse íngilla becá bicí tarár loiyóre mukabela goríbo buli hoiyóre íngilla duniyaré dhebela goijjé de yíanttún zana giyé. Aró íngilla becá bicí Israile Yomonor modé hámla goijjé de yíanor zoriya Amerikanor torfóttun becá bicí íngilla ítararé becá bicí modot gorédde yíano dahá zar. Kintu kiyólla hoilé ehón becá bicí yar baade Cinar modé zedún niki WFP, UNHCR ar ítarar torfóttun Rohingya refugee-re modot goríbolla buli becá bicí modot gorá goríbolla buliyóre Bangladecor hókumotoré dorhás goijjé de yíano zana giyé. Ar íngilla WFP organizationor torfóttun íngilla Rohingyar hál haliyotor íngilla modot goríbolla, Rohingyar hál haliyot saibólla buli ítarar torfóttun becá bicí kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar íngilla Cinar torfóttun zedún niki íngilla kemor bútore notun manúic aiccé de ítararé gór duar banai dibolla buli, racon fottor íngilla thík mutabek dibolla buliyóre íngilla zibá Dhaktor Yunus asé ibáye Cinar Prime Ministerore dorhás goijjé de yíanttún zana giyé. Ar ítarar torfó, UNHCR-or torfóttun íngilla notun manúic aiccé de ítararé UN card ókkol dibolla buliyóre, ítarar gór duar faibolla buliyóre, ziyán niki UNHCR-or card asé, yíanoré Rohingyar ókkoloré dibolla buli UNHCR-or torfóttun íngilla fottí bollokor, fottí mazé, fottí kemor modé íngilla siyasir torfóttun íngilla fúnai diya giyé buli hoiyóre íngilla hoódde yó dahá zar. UNHCR-or torfóttun aró íngilla becá bicí muúmikká Rohingya aiccé de ínoré íngilla UN-or card ókkol dibolla buli kucíc gorédde yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá bicí cúkuriya, añárar YouTube channel subscribe goríba buli añárar torfóttu acá gorí.